Me jalle me bino konyo kowa, konyo kor latin man i yo ma mere. Ka wabinywako tam man wek tic mere obed i kinwa kun walego man macek i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Ya, so nyute wacako kuman, tuko kuman. Apwoyo matek. Apwoyo matek. An nyinga Tony Areo, pol dano lwonga ni Mister Twak. An aye atye founder pa In Building Promotions. Apwoyo. Apwoyo matek. Apwoyo lwak ma ogura. An kono nyinga kikome kilwongo ni Okot Joel, ento kingeya ki nying ni Wod Gang Pet. Atiyo i gang filim macalo lamak cal. Nino ma tino me pwonyo ki gwoko memory me mako cal. Apwoyo lwak ki cokke man. Apwoyo nying kwon ma tye ni ber. An nyinga Kitega Joel Okot, wanyero Okot Joel. But dano ngeya ni ki Madeke General, atiyo ki Speak FM ki dong abedo dano ma tiyo ki luwer. Apwoyo. Apwoyo matek. Apwoyo woo weng, an nyinga Joel Otyeko, nying ma nyuto kede en Luo Tunes, angeya dano ngeya ki tic ki wer. Apwoyo dano weng, an kilwonga ni Acaya Rita Hope, an aye abedo ka ma Lady TMS ki wonne pi mwaka adi mukato angec. Iya yom me nongo me neno wun weng. Apwoyo dano weng iya yom me nenowu me rwatte kwedwu. An nyinga Omsi Okonya, an ki min Umar James. Yeah, so apwoyo matek. Mine wone en en. Yeah, so nyinga kilwongo ni Opwonya Robinson bene pe lokke, gak en acel-li. An atye won GMS. Ah, so i ngeta kany watye ki ngat acel ma en koni tite, en bene oweko wan wagure kany tin. So ajoli. Apwoyo tutwal. Apwoyo dano weng ma tye kany ki nying kilwonga ni Tek Kwo Wilfred. Polle dano ngeyo an i mega, akwano lok ange i mega ki bedo i wi lobo ki bene atiyo i mega 100 ki i mega 100 nying ma kingeya kwede ni MCTK atye bene MC ayubo bene events a promoting bene artist ki talent mo keken ma tye apwoyo waloko mapolle. Apwoyo matek. Ya, so ludito wiye wiye gurowa kany tin ocung me miyo dyere ki latini eni kit ma watwero ilo kwede diro ma mege. En ocako wer i mwaka 2021 i dwe me abic nindo 12. Omedi ma loko ni ka oo i nino dwe 12 me dwe me abic eni nongo en oromo mwaka aryo i wer. Cako wer man onongo tye mwaka abiro, omedi ma aloko ni dong tye mwaka abongwen. En tye ka kwan, kwano maber adada, tye ka kwan P4, kwano i cukul ma kilwongo ni Nursery and Bright Nursery and Primary School tye ki Rombe. Ya so kit ma wuneno wan lunyodone watye wacwako tutwal diro ma en Rubanga omiyo ire. ni gin ma Lubanga omiyo nongo omiyo me konyo en nyo me konyo jo me ka nget en. So nicakke ma adiro ni eno ni en dong okati kwede ka maleng, wan pe wadok angec me neno ni wamiyo ire diro ego ni onen ka maleng bot lwak. Apwoyo bene tutwal wun ma wutye kany weng pi ribbe ma wuketo i kome nio wa tin bene pud wutye kwede. Atye ki gen ni pe tyen me acel. Abedo ka neno post mapol bene ma wun wukati kwede me neno ni wu supporting diro ma mege ma iya yom tutwal i cwiny eno ni ma ka wamede ki ribbe eno ni atamo ni twero keto en ka mo dok bene twero konyo dano ma tye ka ngete matek atika tika. So i diro ma mege jo ma onongo konyo en officially Kit ma awinyo guwaco, ma bene pud gitye ka medde me konyo en, watye ki ngat acel ma kilwongo ni Acayo Rita Hope ma tye i kinwa kany. Watye ki ngat acel ma kilwongo ni Oscar, en kome pe kany. Ki dong an bene abedo ka tic kwedgi kacel, bene abimedde ki tic kwedgi kacel. Tin wanongo ni omyero kimed jo mukene officially wek omedde ki konyo en cokcok pien gap moni tye ci wamito gap mo keken obed pe wek kit me konyo en obed yot. So tyen lokke ni ka tin wamedo en kelowa ni kombeddi jo ma obedo managing GMS tye dano angwen officially dano angwen. An onongo atye managing en macalo i side me production ma atye awot ma ka koko mo bene tye wawinyo ka maleng ni aa wer ma kati kwede pe ber nyo pe yomo cwiny dano tutwal. And then Rita tye onongo ka managing en i area me promotion kacel ki Oscar. So tin wabe signing a general manager ma leading all those responsibility ego ni me neno ni jami weng tye ka wot maber ene tek kwo Wilfred. Ma peya wacito mabor wabinongo lok bene ki bot MGMS, wabinongo bene lok ki bot mine, ki dong wabiwinyo tam ki botwu kit ma calo tin oo eni. Ka dong wabinongo contract man ma wabi signing tek pa Wilfred me donyo miyo kony eni officially i kin jo mukene ma gitye ka konyo en. Man aye gin ma okelowa kany, pe wabino i yub mo marac, yub me neno anyim pi GMS the Younger. Ci ma peya en GMS bene oloko, atamo ni omyero adwong mine wek en bene otit tam ma en tye kwede. An ka calo an gira cwinya leng, an ape ki yub mo me neno ni talent pa latin eni gibal. Ya, ci an ajoli apwoyo, iromo loko tammi. Atamo ni apwoyo matek omiya kare ki bene me bino rwatte kwedwu neno faces manyen iya yom kadi ni jo mukene angeyogi wa con. Kare ma won James owacca pi kacokke ma obedo tye-ni, iya obedo yom. Atamo ni latin eni ma wan watye kwede-ni Lubanga aye ominiwa, ento wan kenwa dong talent ma en tye kwede-ni pe watwero. Pien lokke ni ka waribbe kacel kwedwu nongo waromo keto en ka mo, pien en pe ka wer pi wan. Ento tye ka wer me yomo it dano. Wan mukene-ni wabitiyo matek me neno ni en oyomo it dano kit ma myero obed kwede-ni. Ci alegowu ni, ki cwiny maber ma wun wubino kwede kany, ki cwiny maber ma wun wutye ka ilo kwede latinni, wumedde kwede. Wubedo yweka pa wan weng, wubedo yweka pa kaka. An atamo ni ape ki lok mo mapol. Rwot Lubanga omeddiwu gum. Apwoyo. Pwoyo tutwal meno min GMS the Younger. Ka dong wabe lwongo en GMS the Younger wek en olok tam ma mere. Wan tutwale tin wabino botwu ka nongo tam ki botwu. Ber ka wawaco tamwa ci dong wawinyo ma meyo ni i kom tamwa. Ya so GMS an ajoli lok ki ludito lyegi ni. Tam ma in itye kwede. Apwoyo. Apwoyo dano weng gubino kany, gubino i kacokke me manejana manyen-ni ma angeyo ni wun weng ma kany wubu developing talent na wuweko adongo ki dong alego en manejana manyen-ni me developing talent na maber ki dong managers mukene. Apwoyo. Apwoyo matek. Atamo ni lokke oloko maleng bene pe mito ni gigony. Atamo ni bene Cayo Rita Hope twero loko tam ma mere i kom gin man ma okelowa tin kany ka wawinyo ki bot tek kwo i kom tam eni ma tin okelowa ni ci wawinyo dong tam ki bot ludito egini bene. Yeah. Apwoyo dano weng ma wutye kany me responding i call eni. Iya yom pi ngo ma tye ka timme tin. I ada latin eni ni kadi pe an aye awaci ki dwana ma wawinyo creativity ma en tye kwede loko pire kene. Iya yom pi en, iya yom pi lunyodone ma gin gumiyo ire kare me wer. Jami ma kuman pe timme bot dano mapol, ci iya yom ka wan gini weng watye cen kany ki neno. Lok mo ma an atye kwede marac nyo madwong bene pe, keken ni amyero awac gwok acel aryo adek mere ma lubbe ki cagwoki gap ma an abedo kwede i kare ma atye ka tic. Ingeyo ma kong me acel macalo nyako. I kare ma an atye iye eni-ni oweko cagwok tin tic ma mega romo bedo tek. Atye macalo lanyodo pi lutino ma romo gin aparadek ka awaco kuman romo winye calo buka ento ngat mo ogamo acito neno lutino enoni lunyodogi pe ento an aye atye gang. Ci ca weng gubedo ka kubbe up and down wot cet kwene bade ki nga. Wang mapol wa me assigning an ento kine mogo dong ka ogona cim lawic tye dong ma maka me gamo cim pien pe atimo gin enoni. Pien nongo dog tic mukene okato kweda, ci iya yom ka tyen kitye ka kelo lawota. Pe ibitiyo keni, wan weng watye, en bene tye, jo mukene bene tye ma watiyo kwede, Ivan ma nino weng tye. Ci iya yom ni wabibedo ka tic kacel me konyo kori bene. Lok mo ma an atye kwede pud pe. Apwoyo matek. Meno maneja ma mene ma acel ma kilwongo ni Acayo Rita Hope. Wabidok bot ngat manyen ma tye ka joining African Youth Music Empire twatwale me cung me konyo latin man James the Younger. Wawiny ki bote bene i kom lok man ma tin okelo. Wajoli. Ber. Apwoyo director madit pa African Youth Music Empire, apwoyo min GMS kacel ki en GMS ki dong Rita ma obedo ka tic dok pud bene tye ka tic me neno ni talent pa latin eni ki ilo malo dok ki weko dongo bene maber ki dong wun mukene eni ducu apwoyowu tutwal. GMS nino me acel ma an anen vidio ma mege nyo aneno talent ma mege pira kena ki cwinya aneno mere calo wacci latin eni latin ma anyimme tye ki talent ma en tye kwede-ni bedo pud pe rwatte ki wonne nyo pe bene pud waloko gin mo keken ki wonne actually bene onongo pe angeyo wonne ci dong ma aero niang story-ne mot mot ki bot jo ma watiyo kwedgi mukene ni a wonne-ni giwaco ni a yung ka ma In ia bene ki iye yung pa bor. Ci aero penyone, aero niang, gitye bene ki program mo botwa, ci dong aniang maber adada nga ma en obedo, warwatte bene kwede. Yub mo acel mubedo tye bene, show mo mubedo iye pa bor, an abedo tye, I was the MC bene kunu, pe aniang ka en wiye po, ento wonne wiye po, ya yub mo obedo tye. Ci latini eni latin ma megwa ma tye ki kero, tye ki talent i kit ma timo kwede tic ma mege, oweko ma wonne obino bota, ogona cim bene onongo atye timo gin mo ni atek gwokke bin, arone ao, ma arone ao owacca bene ni a in ba amito ni imiwa kony kuman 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 i kit me neno ni talent pa latin eni ki ilo malo. I yo maber. Ci calo dano ma otiyo ki luwer nyo tiyo bene ki luwer pe ye jami o lawang acel. Ci awaco ayela pe wek kong dong anen i jami ango ma tye ma mitte i dog tic ma myero an atim. Ci ada ocwalla jami olo twal me winye i kit ma dog ticca myero obed kwede, ngo myero atim ki ngo myero pe atim. Ci angiyo iye, ma angiyo iye awacci omi kare kong olo me cabit acel mo ma awoto ki ngiyo iye, aneno bene kit me moko tamma ci ada awaco ni tin-ni nino ma opore, nino ma rwatte, aneno coc ma tye-ni atye ka kany pe dong aromo kwanogi-o ducu ento an akwano aniang iye kit atye kwede anongo ni opore aromo ye tic ki GMS macalo manager ma mege kun nongo atiyo kacel ki managers mukene ma nongo ki gibedo ki duties mapat pat ma gin gutimo. An i kit dog tic ma an atiyo-ni aneno ni kerona twero me acel the platform ma atye iye me acel cuko. cwiny nyo coko dog tic ma mega me ite malo me konyo latini eni macalo ngat ma tiyo i media, calo ngat ma yubo event, calo ngat ma promoting luwer i yo mapapat. So anongo ni aromo tiyo dog tic eno ni ci wek awacce ni waket dong nino matin ni en aye obed nino ma nongo wa signing iye contract eni. Dong tic na me acel-le, tic mukato ni weng pe obedo dog ticca, kono dong in one way or the other nongo atiyo gire i dog tic ma atiyo mapat-ti me konyo bene en kadi ki tuko werne keken i yamo nongo akonyo, kadi ki sharing video ne ki ngato mo nongo akonyo. But eni dong atye ka bino ka tiyo tic kikome me neno ni wer ma mege ocito ka mo ki dong dano bene ongeyo en maber adada ki talent ma tye kwede ni. Dong an ape pud ki lok mapol pien tic mo ma atiyo pud peke, tic en aye pud obucake acaka. Pe pud amito waco ngo kikome me acel ma wabikwongo timone ento ka dong wan wabedo piny waneno ngo me atima, wun macalo wun wutiyo i media wutiyo bene ki luwer kit ma an atiyo-ni wubingeyo ngo me acel ma wan watimo but gin me acel ma wabitimo-ni bibedo gin madit maber ma bene pe obileyo wi ngat mo keken kit ma jo macon gubedo ka tic kwede. So lok mo mapol ma an aromo lokone pi cawa eni tutwalle peke. Tic en aye dong obicakke ka inen waketo cingwa i winye eni owoto maber. Lok mo mapol ma romo medone pe apwoyo. Apwoyo tutwal Cakwo pi tam ma in imini tye tam maber jo tye tam matir nyuto bene tek cwiny ma itye kwede pol jo ni gitye i field man me wer gingeyo tek ka tic an bene pire kena an atemo wer ba awaco ni atemo atema pien kombeddi ni dong diro eno ni dong oa ocito ka mukene ya so wer ma iwinyo wa wero ni amito wacci ni jo mapol pe biko ni onongo myero an awer. An me acel an atimo tic ma pe keta wa piny jami ma atimo bene pe miya wa cawa ento wer ka obino i wiya pe aromo wer mapat ki cito ka werone cwalone woko i studio ma abiko ni kodi cwiny eno ni en aye cwiny ma kombeddi tye i kom GMS the Younger ma amoko cadene. GMS ka pe owero wer ma en dong tye ka yubone i wiye kunu kene kene omyero obed ka werone o ca weng ca mukene kadi wa i wang nino nongo tye ka wero wer enoni ka ma oweko amoko ni diro onyo cwiny me wer enoni oa ki bota odok bote pe naka nongo komera pe i peko enoni peko moni eno ma ka wer obino aye cwinya omyero aci wer ni komera pe iye pe ni angeyo wer kuba abitimo kwede kolabo mo bene Like father, like son. Eh, abitimo kwede kolabo mo but cwinye eno madite odoko bote ma pe amito abolo meno i kin jami mukene madito. Bene ka kono gugamo jami mukene ma omyero wunge, en bumedde ki timo kolabo ki luwer mabeco ma wawinyo tamme-o ducu, en bumedde ki timo kolabo ki dano ducu. Luwer mo keken ma wutwero o bote bumedde ki timo kolabo, tye i kin plan, tye i kin plan ni promotion ma mege omyero pe obed gulo keken, oa ocit i twok piny nyo bene i yo mo keken ma twero cwalo en nen i wi lobo ka weng. Meno tye i kin jami mukene kit iwinyo Mister Tek Kwo owaco kwede. Co dong gitek pa wun ma wun bene wutye kany ki jo mukene ma gibinongo ngec tye ni walego ni dano ducu gudyere me konyo latin eni. Joni eni kadi ka bed ineno ki signing pe tye ka mo ma kinyuto ni kibiculogi ba it's just a commitment dyere ma gin gudyere kadi wa Rita wapwoye matek dyere ma en odyere since Pe tye wa 50 mo ma kimiyo gire, ento dyere macalo dano adana me neno ni latin-ni eni kikony. En lakit cwiny eni bene wun wutye kwede, en lakit cwiny eni walego bene jo okene ma gitye woko kwija onyuti weki wanyut dit pa coli ni jami ducu ma Lubanga omiyo i lobo mukene bene tye i lobo kany. Ee, latin-ni o disapproving kaki mapol. Weko luwewa mukene ma bedo easy polite edi wicigi nyuto ka maleng ni gin tye remo. I lobo Acholi kany, obedo en o disapproving bene kaki mukene ni wan pe watye ka forcing music ento music tye kwene ce remo ci wajolo tam ma wun wutye kwede pi cawa ni eni ka waneno wiye wiye lok man ma tye i pepa eni ci an apwoyo ka tam mo tye wajolo. Apwoyo matek tutwal. An ma atye ka lok ki nyinga Tony Areo, Mister Twa. An pe atye ki tam ento atye ki lapeny kontrak eni ma ki signing ni gubedo pi kare ma rom mene? En penye tye ene. Apwoyo. Yes, obedo tek koro obino into the management. Kare ma ngec-ci Rita ki other team management gubedo ka pushing latin-ni tek kwo calo tek kwo ibicwalo latin-ni o wa ka kwene cause obedo waneno dong oo ka moni but in itye ibimedo ngo iye wek en omedde obed calo luwer mogo ni calo easy gini. Apwoyo. Ka lapeny mogo tye gire waromo gamone weng ci dong wadok iye kacel acel. Ka kono pe, African Youth miyo contract pi mwaki aryo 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 ki managers ducu. Nikwanyo ka manager eno ni bene mere ki reducing nyo ki med bene weng dok i table but period me contract is always 2 years 2 years 2 years 2 years. Yeah, another question tye tye about the management ma tye ka sign tek kwo. Ngo ma wun wuneno i kom tek kwo muweko wun wutye ka sign tek kwo? Good. Yeah, so atamo ni ma peya agamo eno ni tek kwo obigamo lapenyi ma naka neni ci dong wadugi lagam eno ni. Yeah, so. Ber tutwal apwoyo, apwoyo myena dok kare me dok i kom lapeny ma kipenyo. Lapeny maber tutwal pien GMS ka ma oo iye eni oo ma kadi wa latin mo i kin piny ka wer tye ka kok ngeyo ni latin mo tye malyet ma owero wer ki botwa kakany. Now an i new system nyo i new management ma dong atye ka donyo iye eni, ngo ma atye ka nenone matut en aye ni diro me wer pa latin eni omyero ki il i yo ma nongo pe wero pi wan me lobo Acholi kany keken kit ma African Youth Music Empire tye kwede ni omyero latin-ni ower ma ngene pi del col. Ka ngat ma dong wero ma ngene pi del col nyuto ni possibility tye me catte cito woko i level ma lamal. I kine kare manok, latini eni omito ni o featuring lawer madit i Kampala kit ma wabicako kwede. Before eno ni kobo featuring lawer mo ki gang kany lawer madit ka wakato woko, pe wacako kato woko ma nongo pud ot pe ngo? Pe wayubo maber. So gu featuring lawer madit eno ni, lawer eno ni ka karene oromo wun wubingeyo ne, arrangement dong tye me neno ni gutimo a very good collabo kacel ki lawer eno ni. Waneno kit ma wer eno ni bitimo kwede wek watye cakone pud ki i ot ka dong wabineno kit me kato woko. Now platform me caro latini eni ma omyero kimed iye kero, latini tye ki videos ma kiketo iye cing, kiyubogi mabeco. Watye ki TV stations mabeco tutwal botwa i Uganda kakaene ma omyero platform eno ni ononge ki en wek talent ne kinge. Media people wun eno tye omyero oti matek adada me neno ni kingeyo latin. Radio botwa ka eni keken pe obikonyo. Mito TV, bloggers mitte, journalist mitte me neno ni talent ma en tye kwede ni wailo malo. Now pe obubedo only latin eni keken ite African Youth Music Empire. Omyero obed gin ladit nino ma lacen wabi unveiling gin mukene manyen ma the director kacel ki the management bitic iye me neno ni ki ilo the label pe dong GMS keken ento the label African Youth Music Empire ocito kwene ka ma mitte ni o iye. Meno eni en aye gin ma i management manyen ni ka watiyo matek kacel pien mitte ticca, mitte ticci, mitte tic pa lawer. Matek adada wek nongo jami eni ducu otine kacel. An awaco ni amito ni GMS obed to malo i wi ot ka ca, ento en nongo ito step-pi tek ite. So en ka obino obedo ki miti matek ni ok amito bedo ka ma giwacca acito iye ni, nyuto ni tic matek tye bota, tic matek tye bote, tic matek tye bot the director me neno ni wailo en oo ka ma wamito ni oo iye ni. Apwoyo. Apwoyo matek. Yeah, so uh, atamo ni eh, kita in bene ineno kwede nyuto anyuta ni tyen lok muweko gilwongo iye tek kwo me bino miyo konye ni nen ka maleng. So tek kwo an angeyo en maber dwe ma romo uh, 45 angec meno macalo an ba yeah. So wan atye ke program ma keto an aneno en kita en tye kwede. Ci omiyo abedo ka penyo dano, pien eni latin me acel myero inong ngat ma maro lutino, ngat ma jale bene bwone i yo weng, ki dong ngat ma maro dog ticce. I kin jami mego-ni tye jami ma waneno i kome rom aroma ki Acaya Rita Hope, bwone, jale, maro lutino, oweko obedo yot tutwal. Ki en me pushing GMS. Bene jami acel ma en Acaya Rita Hope tye kwede ene tek kwo tye kwede. And tek kwo tye ki opportunity kit ma naka nen en owaco ma obiko ni bino wu kany en ocwalo lega botwu. Ma nyuto ni lanyut me acel ni tek kwo twero konyo GMS. Pien ka angeyo dano macalo wun gini oloo i level wu ni level pa Madeke, Mister Twa, Mister Luo Tune and then omera eni nyuto nyuto ka maleng ni tek kwo tye kede link madit and that link eno ni en watye ka neno ne pien kite en tin pe ngeyo ka okube ki Mister Twa Madeke onyo wun wang munyuto ire yo ni omera kem yo kany kem yo kany wek icwal latin oo kany pien music is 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 about brain work adam it's not about money that's what I have learned but jo okene waco ni music without money pe timo pe obitimo gin mo but iromo bedo ki cente pong ot ka yo mo myero iti kwede ki ciling eno ni pe in itye ki milion 10 milion 10 ni nongo gitum ma nongo peya ineno wa music ni bene ocito ka mo trust me so adam ma wun wutye kwede eni en adam ma obikonyo en so ka ka ma oburem iye atye ki gen ni ngec ma dong ngeyo ni ma onyuto ire yo but atye ki gen i kome atye ki gen ni i nge awa kany wa icako neno alokaloka wan wangeyo maber ngo ma tye ka timme i camp pa GMS. GMS gire tye ka releasing videos tye ka releasing wer but promotion pe tye tutwal. Gin me acel ma waneno ni ocako ene promotion yo weng ma twero cwalo wene o ka ka ma pud peya o iye. So watye ki gen i kome percent ma romo 80 ki support pa managers mukene ma gitye ma naka nene iwinyo awaca. An bene atye, Rita tye, Oscar tye ma waketo Rita obicung me neno ni social media ka GMS pe social media matek dong obibedo peko ma nongo wangwa obineno en. Kite winyo ni anene owaco ni pe eromo ngwec malo piny ngalo piny but atamo ni ka obedo i cim ki dong kubbe kwedwu matek wang mutimo dog tic eno ni ineno. So ngat acel tye ma waneno ni omyero ocung matek me neno ni TV station ka ma romo o iye oo wer pa GMS oo kunu. GMS bene ka romo o i television station eni oo i interviewing wek wi lobo onen. So ka aniang ni jami eni pwod pe tyen lokke ni nongo watye ki peko eno ni. But ngat ma obi fixing peko ego ni ni weng me neno ni jami weng tye atime en tek kwo Wilfred. Now i production kit aneno aneno awaco ni an pwod abibedo tye kacel ki kony pa dano ma gitye because wer ma wer pa GMS ma peya okati nongo dano mapol I remember I acwalo iwu wun jo ma obino kany ma peya GMS o releasing wer nongo acwalo wuwiny wer ni tye maber ka tye marac nongo pe wabi releasing ka tye maber wer ne kato but ya yom dano ducu waco ni wer ne ma releasing tye wer mabeco ma atamo ni kero wabimedo bene tek kwo ki bino ne ma tye bino colo pur ego ni yeah so watye ki gen Atye ki lapeny yeah. Awinyo tek kwo tek lok ni ngeyo wer. Calo African Youth Music Empire, itye ki gen itye ki gen me medo wer matino mogo calo GMS group bi ka iye ka inge gumedo wer madong weko ma ginge. Ya, en kit atye ka donyo ni kombeddi ni plan mo keken ma en obukato kwede macalo kampani buneno iye tye iye plan mo keken ma twero weko crew dongo GMS dongo pe obigengo but tye jami mapol ma kiromo medone watye calo ki dancers bene mitte in the crew watye ki luwer mumyero gubed bene tye because ka wadongo GMS, GMS myero obed ki lanyut bot lutino mukene me ilo kero me wer eni so neno eno ni kit ni ngo wang mubedo tye neno eni wang mubedo tye yeah. So lapeny mukene tye ki tam kono ka pe kong wa blessing gin me anyim wa ni o jami mukene.